Шьыжьнаҵы ауниверситет ахь инеиз абитуриентцәа рҽеизган афакультетқәа рахь ахалара аамҭа анааиуа иазыԥшын. Анаҩсдара ццакы-ццакуа иалырхыз ахырхарҭақәа ирҭааит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы абитуриентцәа аџьџьаҳәа еилоуп. Аҵараиурҭаҿы имҩаԥысуеит иаарту ашәқәа рымш. Ус анакәха, ашкол аушьҭымҭацәа ирзаԥҵоуп алшара дара иалырхыз афакультетқәа ирызку аинформациа аиуразы. Иаарту ашәқәа рымш азы ауниверситет ахь иааиз дыруаӡәкуп Миранда Џьениаԥҳа. Аҭыԥҳа афилологиатә факультет ажурналистика аҟәша дҭаларц лыӡбеит. Лара лажәақәа рыла, ари азанааҭ даныхәыҷыз инаркны илгәаԥхон. Аиаша, сара ажурналистика азанааҭ саныхәыҷыз аахыс бзиа избон. Исҳәар сылшоит, уи сара исылаз бзиа агьама сзыркыз сандуи сабдуи роуп. Сара саныхәыҷыз дара срыдтәаланы аинтервиу рымсхон. Убри инаркны сара хықәкыс исымоуп ажурналист изанааҭ шьҭысхып ҳәа. Сара сбызшәа даара бзиа избоит, исҭахуп аԥсуа бызшәала арадио мҩаԥызгарц. Абитуриентцәа ирыҭан аԥышәаратә бӷьыцқәа, иара убас афакультетқәа рҿы дара ирзеиҭарҳәон аҵаратә процесс шеиҿкаау, уи иацу акәамаҵамақәа. Ашкол аушьҭымҭацәа иалырхыз азанааҭқәа ртәы ҳзеиҭарҳәон. Сара афилологиатә факультет алсхит, аԥсуа литература, аԥсуа бызшәа, избан акәзар, схатәы бызшәа бзиа избоит, исгәаԥхоит, иҵегьы иҭысҵааларц сгәы иҭоуп. Аԥсуа бызшәагьы сгәаԥхоит, аха алитература еиҳа бзиа избоит уҳәар алшоит. Афилологиатә факультет ахь сынтәа арзаҳалқәа алазҵаз абитуриентцәа рхыԥхьаӡара аҵыԥх аасҭа еиҳауп. Убас афилолог изанааҭ алызхуа рхыԥхьаӡара 100-ҩык инарзынаԥшуеит. Аԥсуа бызшәеи алитературеи, аԥсуа бызшәеи аԥсуа школ аҟны ибзианы иааит, ахәыҷқәа еилыркаауа иалагеит ишаҭаху, аха макьана иахьа ҳгәы ишаҭаху еиԥш иаҳзыҟамҵеит аиҭагара атеориа аганахьала, уаҟа бжьҩык ракәы ыҟоуп, 10 ҭыԥк ахьыҟоу, избанзар уи ҿыц занааҭуп, макьана ирзеилымкаауазар ҟалап, аха ҳара иаҳҭаху аԥхьаҟа аусбарҭақәа рҟны аус зуша, ҳаусеилыргара ашәҟәқәа зегьы еиқәзыршәо, еиҭазго аԥсшәантә аурысшәахь, аурысшәантә аԥсшәахь, абас иҟақәоу аиҭагацәа иҳааӡо макьана ирзеилымкаауазар ҟалап иара закәыха. Уигьы сгәы иаанагоит, хәыҷы-хәыҷла уаагьы иазҳап ҳәа аконкурс ҟалап ҳәа. Аҟазарақәа рыҟәша алызхыз аҿарацәа ракәзар, иаҳзеиҭарҳәеит ари азанааҭ еиҳа изазҿлымҳахаз. Аԥхьа сара сгәы иҭан азиндырратә факультет ахь сцарц, аха еилыскааит уи сара ишыстәым, исыдыскылеит убри аӡбара, ари ашықәс азы сҽазыҟасҵарц сҭалартә аграфикатә дизаин. Избанзар уи даара аинтерес аҵоуп. Абраҟа иазгәаҳамҭар залшом аҟазарақәа рыҟәша аҭаларазы сынтәа арзаҳалқәа алазҵаз абитуриентцәа рхыԥхьаӡара аҵыԥх аасҭа ишеиҵо. Аҟазарақәа рыҟәша ахьы аҭаларазын иааит 31-ҩык абитуриентцәа. Еиҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, ҵыԥхи сынтәеи, ҵыԥх иаҳа еиҳан. Иаҳҳәап, сынтәа ацәамаҭәатә дизаин ҳәа иҟоу, убри ахь аӡәгьы арзаҳал алаимҵаӡеит. Егьирахь графический дизаин ҳәа иҟоу еиҳа есышықәса иааиуаз аасҭа акыр еиҳаны уахь иаларҵеит. Нас ҳара иҳамоуп сынтәатәи ахырхарҭа, аҿыханҵа ахырхарҭа, ари профессионалтә занааҭуп уи. Убри изыҳәаны уахь иаларҵеит ааҩык ауаа. Уи даара ибзиоуп аҿыханҵа азыҳәан, избанзар уи абри ишырҳәо еиԥш спецгруппоуп, хышықәса рахьынтә зныкоуп ианҳадаҳкыло. Ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭа аҭаларазы адокументқәа рыдкылара мҩаԥысуан ԥхынгәымза 8 инаркны 10-нӡа, иааидкыланы ашәҟәқәа алазҵаз абитуриентцәа рхыԥхьаӡара 665-ҩык ыҟоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.